z sąsiedniej bramy włączyły się do rozmowy jeszcze 2 PM, odpychając na moment niemiecką nawałnicę i zmuszając ją do dekoncentracji. Wojtyński osiągnął skrzyżowanie z żelazem. Krzyknął po drodze na swoich żołnierzy. Usłyszał, że zarówno Jamrus, jak i grupa, która jako druga włączyła się do walki, rusza za nim, prowadząc ogień osłaniający. Porucznik poczuł lekkie pacnięcie w ramię. Przytkało go na chwilę, ale nie zwolnił biegu. Pędzący za nim żołnierz od Jamroza odwrócił się i, korzystając z osłony ognia kolegów, zarzucił na ramię krótką rurę z charakterystyczną pięścią na końcu. Wycelował szybko i strzelił w sam środek goniącego ich tłumu. Pocisk z sykiem pokonał krótki dystans, znacząc w powietrzu tor lotu kondensacyjnym smugu. Wybuch ściśnięty pomiędzy frontonami kamienic, stojących w równej linii wzdłuż twardej, zagrzmiał niczym grom. Ogarnął płomieniem przestrzeń całej szerokości ulicy. Zatrzymał pościg jak bokser rzucający przeciwnika na deski czysto trafionym się. KM-ista, korzystając z zamieszania, wpakował w kłębiący się o 2 rzuty granatem tłum cały liczący 50 naboi magazynek. Uciekinierzy zyskali czas. Biegli co tchu, oglądając się przez ramię. Stojąca za skrzyżowaniem z Chmielną ciężarówka była cicha i opuszczona, ale wyglądała na sprawną. Najwyraźniej służyła któremuś z pododdziałów tworzących kocioł. Jeden z żołnierzy szarpnięciem otworzył drzwiczki od kabiny, po czym wskoczył do środka. Chwilę manipulował gdzieś pod kolumną kierownicy. W końcu silnik zakrztusił się i zaczął pracować na wolnych obrotach. Wszyscy wskoczyli na pakę, kierowca zgrzytnął biegiem i ruszył. Wyjechali w Aleje Jerozolimskiej i skręcili w prawo w stronę Ochoty. Kierowca jechał szybko na granicy ryzyka. Wojtyńskiemu zrobiło się ciemno przed oczami, poczuł krew. Kula uderzyła w ramię tuż obok kamizelki. Przeszła na wylot i spowodowała obfity krwotok. Jak przez mgłę czuł troskliwe ręce Zosi. Bez słowa, szybkimi ruchami zakładającej prowizoryczną potęgę. Po chwili usłyszeli odgłosy zbliżającego się pościgu. Z Żelaznej wypadły co najmniej 2 auta osobowe i kilka motocykli. Kierowca skręcił w Tarczyńską. Na 300-metrowej prostej udało mu się rozpędzić leciwego blica do niemal 80 km na godzinę. Skręcił w Filtrową, jadąc niemal na 2 kołach. Potem zwolnił i zaczął kluczyć w małych i wąskich uliczkach kolonii Stasicy. Dowódca ranny. Zosia pochyliła się do Jamroza. Muszę mu szybko założyć opatrunek, inaczej się wykrywali. Tu obok mam mieszkanie, tam mogę go ukryć. Porucznik podjął decyzję błyskawicznie. Pobladła twarz Wojtyńskiego była aż nadto wymowna. Zatrzymaj! Krzyknął w stronę szofera. Kierowca zaczął gwałtownie hamować, wszyscy upadli na podłogę. Gdy w końcu wóz się zatrzymał, Zosia zeskoczyła, po czym wyciągnęła ręce i pomogła zejść półprzytomnemu dowódcy. Wojtyński oparł się na jej ramieniu. Poszli zataczając się niczym para pijaków. Ciężarówka ryknęła, przyspieszyła gwałtownie i zniknęła za zakrętem. Echo 2 w gotowości. Echo 3 w gotowości. Echo 4 w gotowości. Echo 5 w gotowości. Echo 6 w gotowości. Porucznik Jakub Borek spojrzał na zegarek. 14. Godzina 0. Naprzód. Powiedział głośno i wyraźnie, tak jakby chciał dodać pewności wszystkim podległym żołnierzom. I sobie. Panie rotmistrzu, melduję posłusznie, że wszystkie stanowiska obsadzone. Nastrój wśród żołnierzy bardzo dobry. Zdobyliśmy masę broni. Żydzi uzbroili ponad 100 nowych ludzi. Macie meldunki o ewakuacji? Tak jest. Szuwar uśmiechnął się w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku. To była jego pierwsza akcja bojowa, ale nie czuł tremy ani strachu. Czuł euforię zwycięstwa i moc. W nocy wszystko przebiegało gładko. Ewakuowano prawie 300 dzieciaków.
Teraz w dzień na zewnątrz wyjechały tylko 2 grupy, bo za dużo szkopów zaczęło się kręcić. Więc na razie przechodzą do naszego obiektu na Okopowej i tam czekają, aż się trochę uspokoją. Bardzo dobrze. Tuż zamyślił się. Niebawem miał złożyć meldunek, a obraz sytuacji przynajmniej jak na razie był całkowicie klarowny. Drugie natarcie odparte, straty własne minimalne, straty nieprzyjaciela, w obu natarciach co najmniej 300 zabitych i rannych. Ewakuacja przebiega pomyślnie. Chciałby zawsze składać taki meldunek. Widział pan? Szuwar wskazał za okno. Duży podszedł bliżej. Na ulicach nadal nie było żywego ducha. Dymy kilku pożarów zasnuwały niebo. Niedaleko dopadał się niemiecki czołg. Przyjemny, można rzec, krajobraz wojenny. Na dachu jednej z najwyższych kamienic w okolicy, gdzieś na Bonifraterskiej, powiewały na wietrze 2 ogromne flagi. Z pewnością dobrze widoczne także i dla postronnego obserwatora, znajdującego się za murem. 2 potężne płachty. Biało-czerwona i biało-niebieska. Bardzo wyraźnie odcinały się na tle pogodnego nieba. Jest pan pewien, majorze? O ile czegoś można być pewnym, Herr General. To tak, jestem pewien. Ludzie są w lepszych nastrojach. Udało się ich przekonać, że jesteśmy w stanie pokonać powstańców. Wszyscy znajdują się na stanowiskach, czekają na pana rozkaz. A to, wskazał ręką za okno, na łopoczące na wietrze sztandary w biało-czerwonych i biało-niebieskich barwach. Jak przyjęli to? Część w ogóle nic nie wie. Sternhagel znużonym gestem otarł spocone czoło, rozmazując na nim sadzę i krew. A tym, którzy to widzieli, akurat przydało animuszu. Ludzie uważają to za bezczelność. Bezczelność? Ryknął Sztrop, bo odkąd te 2 flagi, może godzinę temu, pojawiły się na horyzoncie, nie mógł się uspokoić, ani myśleć o czymkolwiek innym. To nie bezczelność, ale symbol, Sternhagel, rozumie pan? Symbol jest wart więcej niż 1000 szybkostrzelnych dział. Oni odnoszą propagandowe zwycięstwo, moralne zwycięstwo, majorze. Dostaliśmy w skórę pod względem wojskowym, a teraz bierzemy baty polityczny. Major chciał wzruszyć ramionami, ale w ostatniej chwili się powstrzymał. Wydawało mu się, że Brigadeführer jest bliski wylewu. Dawno nie widział takiej czerwieni na twarzy. Untersturmführer Otto Demke zgłosił się na ochotnika do akcji zerwania flag. Powiedział ostrożnie. Kilka grup bojowych będzie się posuwało w tym kierunku. Musi się udać, rozumie pan? Sztrop za wszelką cenę starał się opanować. Flagi muszą zniknąć. Ocknął się pod wpływem bólu. Nie mógł sobie przypomnieć, co się właściwie stało. Przez pewien czas pogrążony był w jakimś letargu półświadomości, diabli wiedząc w czym. Poczuł, że czyjeś delikatna ręce